Ila saluhubna pumuan na saur batua. Amat taraja inat pasori pada sok-soni mari hamu ulot tuang nami. Ala neng udah ulot apa ngarapoton. Soni mari hor tua-tua. Oppu prisila doi na mangalak boleh raja ursi hoki. Ala dong amu na saur batua do dai namon. Cuma satai matu ho amang ulau pangarapoton ulau saur batua. Permusin nami. Baik maju musim na waktu sih, so pasajo pick pangarapoton tunat-tunat nami. Taulah homma. Napardolo sukut-sukut tu amuna. Kalau tubo itu homu. Anak siak kanan. Mulu cari tahu do. Pardomu aku do damang nahinan. Tetapi blok warna amir. Mulai tahu cari misera sunu perdolu. Nungarapan. Aranau kebetulan berdinas di Arhanu tak dipriuk langwa kanal. Jadi dos marohatta. Napardolo sukut-sukut tu hamuna di belau pangaraboton. Napardolo otto sama metrai di hamin mau belau pangaraboton. Boha. Nung ada suramu sadaro hamuna ulah honot ta pangaraboton ni inat tanok sormador. Mulung ada suramu do kamu. Nung ada suramu. Mau date. Napa duahon? Takas to huwa to al kiri. Di pangulaw ni damang nahinan do inoon. Mono to adong ditik di ngoluna. Ruji-ruji na so haru tuntas. Adong sogot madokon adong si patureon. Radero hamuna la patureon. Atong mau lihat mak. Pos marohak kurisi ulah-ulah kumat to pangarapoton. Jadi firma tondingku lau pasahaton ulau pangarapoton dinat tanau saun matuon. Ang giat matong di parboya matari batao maulahon do pasahaton tangnya pagilo tutuatan nomor 2 di bata. Asam giat di sahapon atong akan au na dengan tu suri hamu pinopper ni tutuan. Maulana mari hamuna di patari daw kamuro di ulau tadi hari sanggol. Ima naung sa umatua na tar marhite raga di duhut na di patong untuk kamu di halang uri na taw. At apang main na jual hulod dato panguhatan. Sa tua tong nomor 2 do bortong na maharatan. Di bagasan nga adong di kamuna. Ima eme sita batu man na perlingkungan di Siborok. Amat dari bantarot tong nomor 2. Oras mahamu na sa luhug na di Barorot. Di si arong do hari-ara magonana, hari-ara manang ratingna. Gabi mamana, so di mana akaboruna. Di si do sanggar, asa sanggar main na porik, tulubang masa 2, sino ma pinahamuna, gabi tong nariula. Di si do baringin, asa matatam main na baringin, marulat jabi-jabi. Birto di baringin tong hatok-hatok kamuna di tupaya matamula jadi. Di si do si umila, mulut tungadong dia kaya paupu. Naso haru tano be dia ka persikolahan asa makita tinao madyo sa nasorok tupano puta berdua di bata. Isiro sini juang asa lobak main na sini juang lobak so binabuan. Tulia be awat tong malaka opana tuton sa tusima na ba ka pasolian aku matong parahoratan. Dalay sa uli matani ima hatani sidagaron asa open wayan. Ara disodo parwepir pirmain na pokila ulbaut patalongan. Pirma to rin itatalo na tong luju-luju man tong napangulong. Tama! Putan namin yung parkwe ko ako na. Ilok pa na ito doon. Pardolo nga, anak siya ka. Jadi ito ho, ma. Ilo na pardolo lakin, sukut-sukun namin. 'Di ba? Asa pagkita tinao, madyo sa naturok, tupano puta berdua di bata. Isiro silituang, asa lobak main na sini juang, lobak so binabuan. Tulia be awat tong malaka, opana tuton, sa tusima na ba ka pasolian. Aku matong parahoratan. Dalay sa uli matani ima hatani sidagaron asa open wayan. Ara disodo parwepir pirmain na pokila ulbaut patalongan. Pirma to rin itatalo na tong luju-luju man tong napangulong. Tama! Putan namin yung parkwe ko ako na. Ilok pa na ito doon. Pardolo nga, anak siya ka. Jadi ito ho, ma. Ilo na pardolo lakin, sukut-sukun namin.
takas doon yan si Hamuna, na usadaro hatta mangulawar pangarapoton, pinagta na usaw madwan. At apirmay na poki, bawal-bawal na ito patalungan, pirma ito nilabang, lujo-lujo matong napanguma tuyulan. So ano man ang di Hamuna, parumahan lang, bawal babato. Jadi pirmay na poki, bawal-bawal patalungan, pirma ito di muna, lujo-lujo matong napanguman. Jadi mahamoy nang, sakala na sa mamahiyang, aluk na sa gabagunan. Sebarani. So ini na yung ama, asa pirmen na poking, bawal-bawal patalungan. Pirma to ti muna tong, lujo-lujo man ang pangubuhat, paano pa tumatuwa bata. So ini man ang duha muna, parumahan namin. Boru Sibarani. Jadi pirmen na poking, bawal-bawal patalungan. Pirma to ini parumahan, lujo-lujo man tong napangubuhat, tujuh lawan, paano pa tumatuwa bata. Buru. Hela. Stopul. So ni man ang diho hela stopul. Nunga baru jungolu simatuangol. So ni nang diho ito. Namar panidor lah kami atik behawar dokera. Iko sadaro ham do akalaem do kabaon son. So ni man ang diho ito ate. Asapir men na poki. Baul-baul na to patalong akiraku. Manatuloy na lamang mga laka, kahit usin matong dabok para sa ulo. So, di man ang dihapo na baro namin sa nate. At sa gawari tuwat tayo na, oras na mo na mabuharin at tatubo na pasokit, oras tamo din na lao muna. At ang pirmoy na poking, bawal-bawal patalungan. Pirma to di muna paro, boru, sa lucu-lucu matong napangamuhan. Kurokiran, ngerti perokiran, wakil, ya. Dari cucu, anak, dari bapak udamu, bapak tuamu ya. Asa ipay nang oras mo dahil nang lawan tuin mo sa tinggi-tinggi niya. Asa dinabot ito at dahil nang ate, oras mo te. So di man di ho paupo, margaba ho. Manurong. So di man di ho raja manurong. At sa primen na poki baulong patalungan. Bihin ba ito bita, lujur-lujur na itong napangumuha. Jadi ala nunga singko. Tujuh-tujuh kali pargulir tua muna. Om pergi sini dia pagawe, dia horas tupawan ngepot tambar tuare bata. Horas. Dihita mardalam ma ima upa manggabe manang uba paraboton. Jadi rabuk gabe, rabot horas iman not kamuna. Padolo ba tuhita ko parno puta marti raja. Rabot gabe, rabot horas. Koparan do puta nasian Raja Dogor. Rabot gabe, rabot horas. Koparan niyo puta nasiyan sa Raja Siponot. Rabot gabe, rabot horas. Naparpuni, koparan niyo puta Raja Sidambu. Gabe ma, rabot gabe, rabot horas. Ala, hita daw mo na ni Hasutong. Koparan niyo puta Raja Siponot. Ima na pumaparhon. Ima no at tumunami na kuparhon borsitos. Borussia Gian. Borussia Gian. Nah, kita orang nggak tahu Borussia Gian. Terus berputar. Nun. Nomor kuning baru Hasibuan. Bisa. Nama Aja. Oh, baru Hasibuan. Rabot gabe, rabot horas. Dura dari Borno Pere, dua bertemu. Bordo bere. Wah, kamu tuh Baru. Bordo bere. Rabot gabe, rabot horas kamu. Dengan sauda. Paran musik. Huria KBB. Huria. Si Batuan ini baru muli. Hoping do manurung. Hula-hula nun sila ito sunari. Gabi jala oras. Dukoni pa sa aton namin na tuhamula. Hula-hula nun tulang namin. Hula-hula namin, Raja Sindalahi do Raja na 70.
Gawe rapat horas. Tulang raja na Pitupulu. Tulang nami rajai raja na Pitupulu. Gawe jala horas. Bona tulang. Bona tulang nami raja Tapuboron. Tulang robot nami raja 5 juta. Hula-hula siyan na marangi raja na Pitupulu. Ami din yan, ladang barang niya tulang. Tole ma. Raja Putar. Raja Putar-Putar. Raja Sibarani. Rapot gawe, rapot horas. Raja Aritonang. Rapot gawe, rapot horas. Hula-hula anak Manjae. Raja Lubang Batu. Batu. Nakir rodo. Luar rodo. Pasarma. Paribabu namin. Sibarani. Berani nakir di situ dong. Jadi adong nope. Anggo set kami na jadi pamuro muna. Tarsoni mana jadi pangurang nami. Alay bolu tukadong. Nahurang sikop. Rade itu PHB pasahaton. Buhari amuna ulah-ulah tulangan. Jadi mau latih mah. Asai penuhan dihitar na barnukan tubuh. Oma nggak pangarapoton. Pinasama tunan-tunan ano pita bagi. Nunga takas taulaho di pangarapoton di inatan na sahur matuan. Asal dia matong sahur matua. Gawe jana horas sudah pinokpan na tutuan. Sabsongan inak kita saruna. Jadi open na dihamuna. Hula-hula na tulang namin. Hatta nabi be batutul hawi nak kina raja nami hamu matong nama nauri ulau ta la sauma raja nami nama nutuk ulau pangarapoton nasa matu amna butima gabe mahita jala horas tupahon yada tupahon umpum pasu-pasun ni amatta nomor 2 debata ojak dohita di bagas jabu namarapang nomor jualon si gonggong pangisina dihamus saluhutna amang guru nami Raja Panjaitan. Moro matua sadana tua-tua nagabe maranak gabe marboru marpa pudianak marpa pudiboru otang matudu hula-hula do akaraja nitula dinalaw mangulaw pangarapoton takas do huidahami na ojak si jagaron si majujungi na boronami disong jagan matutu ulaonon diulaw kamu pangarapoton asa siya kami hula-hula sauran nami makapanggabi parhorasan asa balitang mapagabi tumoddaros si tadoan ari muna ramang boronami gabi yang aning gak kamu masih paololo asa mangido hami tusaharan ya mataraja do inat tasoribada asa disahapot tuhamu sondok na tua-tua asa khusus na guri-guri matuang uri bane-bane pagar nito tuman di atas lage-lage mangino matonggo hami raja ni hula-hula muna do tulang muna asa i pasahat debata di hamu pargelengon na uli do anak napatde na boy patogu-togu raja jala si boa dame na olo pajolon na olo si pajolon na olo maharapot na olo maulaw pangarapotan atas saat ni solo masarat suportean nung saat pangarapoton di may kamu na boru namin na usaw matuaon sa isawan matutut panggabian saha matututu parahorasan so ni ma panauri siya kami hula-hula dohot tulang muna atong pinasa matusituya sa ditutup ma dohot tamiyang hari yang malam yang berbicara saya berbagi makuarmu saya roh maharajamu saya salam Allah berhawa di bertemu semula di berbicara leho matmai sadari yang mula saya sama dosa nami sama pada nami ilu saya roh berdu satu kami unak kali tutukin pengunjulan baluang maharisian panglaku ai horona punah harajau do tagun do dia sangat pun salih amin asini roh ni Tuhan Yesus Kristus dohot holong nasihat di bata ama dohot persauran itu diperbagi mapaduan kita olah nion rudi salilin di lelengna amin Amat raja inata sori pada nalia nalulu jongjok kabidison siapa dua di hasuhudon lahu madok mauliade tuhamuna hula-hula nami raja silalahi tulang nami
Raja Nabi Dubulu bona tulang ngami tapul bulun hula-hula namar hamarangi Nabi Dubulu hula-hula namar hamarangi butar-butar hula-hula namar hamarangi Sibarani hula-hula namar hamarangi Aritonang songoni nang hula-hula ni anak majai nami Rajai Raja Lubebatu Rajai Raja Sibarani songoni nang dongasa hutanami do takka ale-ale nami do dongasa huria Raja nami parjolo hai madok mauliade di haroromuna di lokamuna tikimuna nargai ima di namangulahon ulau sormatuani ina nami naung jungulu maru jungulu di donga-donga ni bagas watama nama baloson akka partikian do takka sileon-leon songoni nang akka barbue di holong muna tu anak ngami marumain nami songoni nang tu guru nami hela nami do akka pahupu nami ora semua sonari sama tu sama jaha tujuh ngulu ini nang lauksor matgo dopung tulu makamarangi dopung opusi bolima siahan manganak bulu nadai bulu dari bulu dopung pai dua ima opusi botol manganak bulu nadai bulu tak bulun dopung patuluhon ima dopung opusi dua manganak bulu nadai bulu dari bulu dot bulu putar-putar jala dopung opusi dua nagopar dengan damang nahinan na mangalap dengan nauksor magon kopar di dopung opusi dua lima si halak lima bawa obat bulu anak sehan sihan ima situa firman pajaitan na mangalap burai boda bituhulu sian sebagai bange anak kedua ima amata ambil pajaitan nahinan na mangalap burai boda bituhulu nahinan dutbur sirahi naung saur madon anak ketulun ima darbe pajaitan mangalap buru darai buru putar-putar anak babato nima almarhum Sidku Mahadi Panjaitan manganak buru darai buru Sibarani anak panimaun ima nahal Panjaitan Mahinan manganak buru darai buru Aritonang buru sihahan ima da buruku opusi bakti na marhuda tumarga nabi tubulu da buru podohun misikolo na marhuda tumarga dulu seribu ide tinggi na buru kupadulu ma pitamas na marhuda tumarga matpaung di pitukohan na buruku bapato ma siture na marhuda tumarga sitopul ya ina namin na jungulon warna kiadur bolu silalahi tubuh tanggal 21 Desember tahun 57 marhasohotan dot amanahin aminahinan amil pajaitan tahun 76 marujungolu di rumah sakit Kojas tanggal 10 berusia tahun 22 hari Minggu jadi marumur ma inanamion onok 25 tahun pangkaparona dua anak dot opak boru gabi ono halak anak padoro ima soain Freddy Panjaitan mangalak buru dadai buru lubebadu dinasida iba sabesa ono mata de bataro sadat adana bawa dot dua bor
Anak kedua hunima ke Dedi Panjaitan. Maka boru nyerdai boru Sibarani di Nasida di Basapesau di Batado dua dan anak bawah. Boru nomor 5 Fort Maida Panjaitan. Nah Mahruta tu marga Situpul di Bali. Di Nasida di Basapesau amat di Batado dua dan bawah dot sada dan boru. Boru kedua hunima Teti boru Panjaitan. Nama Huta Tumarka Siopi di Nasira di Bahasa Pesawan mata di Bataro dua dan bawah tu Sadaulu Buru Batulu Nima karena mati Panjaitan Nahinan Namar Kuliat Tumarka Manurung Buru Pawaton Deli Buru Panjaitan Namar Huta Tumarka Situpul di Nasira di Bahasa Pesawan mata di Bataro saya dan bawa dosa dan baru. Jadi pengumuman sudah koparan di Indonesia Sarmaduon anak parumain baru hela dot pahopu 20 itu halak. Parsaitonna di 3 bulan na perkudion nunga marudak lori Indonesia Sarmaduon masuk ke rumah sakit. Jangan masuk mamuse tu rumah sakit tanggal 10 itu Malaysia tahun 2022 dalam Arzungolu di hari Minggu tanggal 11 Malaysia tahun 2022 di rumah sakit Koja Tanjung Priok. Ulang anak bisa kami keluarga lo ulaun patuat ni tuan ima di salarion jala di suaton buando tubuh napasogi ima maksud rak dot amanami nahinan amir Panjaitan dot iranami boru na bidugulu nahinan ima buano tu parparean korsia jadi taksonganima jujur ngulu nahu pasatami force manita Songonima di Hamuna terlumowi di damang anak siakangan dohon parumain sodinang buru dokelanang nunga dos rohata na udari do raja di ulaulatta ulau di mana koton ulau saurum matwa jala takas do di hata ora dapar hata na udari songon gari ganti di goncang sabangunan di patuba hamudo lima musik Marnida mameri si banolong nami ala takat na kitu atau kami di sor raja di dudut manong sa Jagaron mauliate mari tuata mauliate mari hamuna salhunda do katunami na mga radoti adet natapatuba di ari sadarion songon pabon hatton inatanong sa mga tuwa buwan mo tubo na pasoki Panginoon namin siya kami no katumuna asanggi atong dihorasya mata di batahamu di na lewat darat, udara, sorry ng laut, asa tuktok kamu di ramo kituan. Amang pangguan parkoti baridana sutuk palopan na tabo. Disok kami raja ndukan tubuh naing pasahaton do baru nami para cara. Ala marmula lo nadengan marmula lo akan nauri nadengan pinatuban yang martua di bata. Bayan mamang godang mula-mula nas padong tu godak soba-soba atau berbahamnya ada masalah martua di bata. Orang kami akan wakil. Iya. Horas. Kono pagyon nami, bang makodang niyang las padong untuk kodang mga dia.
Aho pada bunga-bunga pamuna akan permusik kami sama dari mamu laurohai manobot dongan tubuh kami dokurna asabai kamu mah bordang na sumat tusi. Pinati ko kuju main na dito kan itabian yang upinok pernah turun mana turia mo mga anak katong saya itu sila mo parsaurian nak manupang buwan at itu na ni mahata namin dari taujungi na ba pura ataraon amak pangguar pargotsi may mujuan namin na patupan namin do punan niya juto ay natiyawin na natinaw ti banguatan bayan damang makodak sikyo las padong tukod na kasahatan. Mardos ni roha mahamusude nama riboto apa kuparan ni natulangon harus mardos ni roha ya ingat ya harus karena firman Tuhan berkata kalau bisa hidup rukun duduk bersama pada Mazmur 133 berkat-berkat dikirimkan Tuhan dalam kehidupan kita masih ngaholongan mahamu dohot akai hotomuna. Ya, Tuhan pasti berikan yang terbaik di tengah-tengah kehidupan kita. Kiranya semua acara berjalan dengan baik sampai ke Bonapasuki. Di sombar na tampak siyan raja do masahuta kapung sawan torok sobigal ni anak ko natuari matung udang bro. Jadi mau nutuk semono peharo nami dan nama kurangi sangat dohot kolong dihamu keluarga besar Panjaitan langsung mani keluarga Silalari. Dua kami dari Dongas Sahuta. Asa kusandra matong kapori, hulwa matong satua, siur matong pinahamuna, gabi matong manula ni tangamuna. Laos di sini, adok dong masih sila cua. Tangyang nami si Raja Dongas Sahuta. Lomak masih sila cua, lomak sobi namuan. Husi amu mangalak kapaparan di dalangon, husi mahamuda kota. Hakari na tua-tua lama dong martato main nabari ni marula jami-jami. Bermaton di madingi, ditumpok amat dari mata mula jaya.
musik kami neng rohai manok dongas saudanan adalah kamu musik menangkutkan kasok nakok bagus. Kami hula-hula do tulang ni amang guru nami Raja Panjaitan. Dinausik ko ulaw sarmatua di patu-patu na buru nami on. At tong dohonon nami masoni do ni na tua-tua. Asa horbo sitikyo taduk parbutuha mga lilit parmata mga luwaru. Di bali ang parjaparat di bara marangalu-ngalu. Asa hata pasu hata nauli hata nadengan naw. Pinasa ni amat taraja do inatta soripada. Asa apu hamumay hot martong alijawu. Ngaris sami so namanagur jojoros so namanuan. Pasahaton hata nauli hata nadengga tuamu saluna. Rasanya manggur nami terlumobi tu pinopper ni naburu nami on. Asa doron nami ma sondo na dua-dua. Tulfumen na do aduhur jojon no ilote. Hata pasu hata gawin ako basa tami sayunang magamuwa. Jala unang mamose asa pinati ko kuzur madu tabian tamay tabian tuktu dia peha mumijur ko paran na tuwa raja na mangurami Panjaitan say totong madapot parsaurian asa apu mayatong dia buang muna tuhuk dia barang muna jala jujung di sima jujung muna hata nauli hata narengan sasa di sol sa waktian aka nauli narengan upasatami sayu sasa maitat panggabean jala sa matoktong tu par orasan asape mang muru raapu amuma hata nauli hata narengan ima siak kami hula-hula pinasa patiket tuamu Dihamu amat taraja inatta soribada dihamu donga tukunami donga sauda boru bere talbu dihamu talhut hula-hula dohut kulanami mauliati ma dihamu salhutna siri akadawi didalingan dan dilamuna yohami muanani hatudon saya matari pertama dalam patidi kembali pakada dalam hodo panggil nami tu kamu dina naing nami ilatan oksar mudot tu para sugi asa bok kamu ditanggang una asa diu-diu dari perjalanan nang diulan laut di kota jadi mulai tegurang ma diamuna Jadi sama lima Muhammad Amang Raja inak soribada hidup na dua-dua sahat-sahat di Solo main na sahat mga tubatian sahat tigaras nung sahat dia puhami suri hata na uli hata na ringgan tarlumubi tangiang siyak pamula sa luhut na namakawalong namin tuhat tama napasahat ko ni itong atong ani keluarga buti ma Moro tabatu bentuk sijagaron las oman non dinamano populita populita las disium mohon akan sejagaron bisa alayala do dihita na usaha may kalian nang magaliat dukubay duhaman non kodang patuloy tua ape honon nami ma sejagaron susi majujung ni parumayan siakangan ikawal anak namin non sesungguhnya marati amangga jadi kawan seperti pokoknya non jualan berputar putaran jam songon pagujunnya cara di sahur matuai na nami nang tababorhan dari sadarion nang buwan ni keluarga ma next suatu nonna hima tutapak na kibo di bawah nani pasogit hima hutapar parian porsea asam dia atong didongani Tuhan saluhuna na borhak
suaksoni nang martanyang diak kadong tubuh na sekolah do tunasam. Jadi opo emang? Pada tua ma ulah nami asa piano nami natong sijagaran tu baru main nami siakangan di kawal anak nami ima siakangan. Jadi opo nai amang panggul pagusik. Baik mamang godang mardo tua asa pura nami wapeo kami ma sijagaran.
toho maho pandaune digolumi sudena gelemo. tua-tua tahe itu batu martiti alai sadado si tauna dokdo awalnya na amo na mateana nagabe pangganti anggi nang ibu toki mancai gudang gudana
susah